Horas madamang dainang na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus martang yang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imo mga ramo hati-hati ng pikiran muna. Bagasan Kristus Yesus tuatay. Amen. Hata ni debata nagabijamita dihita dienet siyan Lukas biddu 15 ya 10 sadaro di ayat 32 damang denang tapayuti hukma. Alanin na mamuse adong ma dua anak ni nasahalak gabi didok siyang giani mamadok amana amang lehot tuaw sinamot manang sadia tu hapi jala disagihon matu nasida panamotani dang pola piga dan nari dipapung siyang gianima saluhutna dungilaw ma tu luat na daw disima dipaswasahon sinamot na pauloloy hisapna. Dung di pasuda sa luhut nai masa mahalion potir di nasaluati jadi dohot maibana mamukkarapar. Jadi lao maibana mahiyaddu tu sada halak pangisi ni luati gabi disuruh maibana tuladang na marmahan akka babina. Disakapi rohana do manggohi butuhana lakati idahan ni babii. Alaidang adong na mangalehos sa tu ibana. Dungi di pasuang marohana tu bagasan nin nama torop ni halak di gaji damang akan nalubian di idahan anggo au mate ma aturaparon di son. He nama au lau madapoton damang donok ko matuibana ale amang namardosa doau tuban wagijang nang dopakko. Dang tama be au guaron anakmu bain ma au songon anak gajian musada. Jadi hehe ma ibana manopot amana alai daudo pe ibana nunga ditatap amana ibana. Jadi asi marohani marnida ibana hatok ma ditomu dihaul jala di umma gabi na anaki mamadok ibana amang na mardosa doau tuban wagijang nang dopakko dang tama beau guaron anakmu alai ninna amai mamadok na posona haruboan hamu maulos na duminggan salini hamu maibana titin malehon hamu tu tangan na do sipatu tupatna jalabuan hamu maanak ni lobu na pinamokmoki potong hamu mai naing mangan hita marlas ni roha. Ay nung mate do anak kon gabi mangulu nang mago ibana gabi jupang muse jadi mamukka marlas ni roha manasida. Alay diladang do anggo anak na sihaani jadi naro ibana dumonok tu bagasi di begema edde dohot parhinaloan gabi di jauh masahalak na poso di pamanat ma manang dia na masay. Jalanin nama madok ibana nungaro anggim jadi dipotong amang mudo anak ni lobu na pinamokmoki alahipas ibana mulak alai pangarimason ma ibana dangolobongo tu jabu gabi ruar ma amana mangapoi ibana alai ni nama mangalusi amanai nasay leling upaw loloy ho dang dung hulawo sipatikmu dang headi leon ho habing sada tuaw sa marlas ni roha aurot akadongaki. Hape di siro anak mi nama modut sinamot mirap dohot buru-buru na jahat gabi di siat hodo di ibana anak ni lobu na binamokmoki. Alay dok matu ibana anaha totong do horap dohot au jala di hodo sa sude na diawi. Alay patut do pamasahon las ni roha dohot pariyayaon ay nang mate do ang gimon gabi mangolu jala nang mago do ibana gabi jupang ido sahana. Damang dainang na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Adong tolu oknum siyan carita na tungmatsay gajang taringo tu upama ni sahalak anak na mago. Oknum na parjolo ima sahala ama damang na burjo. Oknum na paduahon ima anak siapudan. Oknum na patuluhon ima anak siakangan. Alay ipola ni jami taon ima na maradolan tu damang na burju. Na adong di ibana dua ianakkon ima siapudan dohot siakangan. Ia damang na burjon gobaran ni debata na burju do para siroha hut para basa-basa jala na ulo marpamuati rohana
diganup akka nanula ni manusia manang hajol maun di portibion. Ia dakdanak manang yanakon siap pudani ima gambaran ni hita jolma nang madabu tu dosa jala nungalilu jala di bagasan cari taon di patorang do songo dia do haliluanna nama jalo sinamot sian damangna jala di paswasaehon sinamot nai na pauloloi hisapna gambaran ni hadusaon jala hasalaan dihita akajolma na patuluhon ima anak siakangan na di bagasan muruk jala rimas doibana huhut mambahin tuntutan dohot sada gambaran na lungun rohana sahera naso di parrohahon. Ala ni kecemburuanna na pinatupa ni bapa nai among nai taringo tu anggi nai nang dijakkon muse dihamumulakna. Gabe marungutungut ibana jala ruar ibana laho manolsoli na masa saluhut nai. Alanida mangdainang tapahiuti hukma digambaran ni jami taon sa sitong na upama na binahin ni Jesus lau magabarhon songo dia do parngoluota di portibion jala songo dia do pajakonon ni debata ama na burju rohai diganup akka pambayanan ni jolma nang mardosa jala olo manolsoli hasaan. Di bagasan carita na tung matsay gadjangon, damang naburjui, taida ma niyan molo di parngolota, dang dope niyan rekot molo jupa mangolu dope na tua-tuana, pitor mangido warisan, manang teateanan. Ale di Timur Tengah, somal day di patupa na sida songon tradisi, jala wajar doi ditikingolu ni amang na dipangido akka sinamot. Boydo secara positif tapi kiri atik maon nanaing hidup mandiri siap pudani gabe di jalo ibana warisan jala sinamot jala burjudo amanai mangalehon sinamoti dangadong dia manang dia didokon amanai dilehon do alai sisi positif na tadokon ingin mandiri hape gabe salah do di ayat 2 di patorang na di paswasaeho do hape sinamot nai pangololoi hisapna jala ido na gabe pikiran ni negatif na sian abang na siak kangani na didokon ibana di bodut anak siap pudanido sinamot ni amanai rap dohot buru-buru na jahat. Alai dia muna manami inanami tutudo di patupa siap pudanido horoa na paswasaehon sinamot nai pauloloi hisapna gabe sudah ma saluhutna ninna di ayat 14 masama halio potir dina saluhati jadi dohot ma mamukka rapar dohot ibana ala memang dang boy terkendali songon padok ni hita pepatah setinggi-tingginya gunung manang tibope dolok molo disursuri natao rusurdo jala sudado songonido nang naadong dihita sinamot molo lam disursuri totumakodo rapar maibana alai taida ma sisi positif sian ibana dibain ibana do usahana lao manottong boy mangulu ibana adang pitor menyerah ibana lao do ibana mangalului si panganonna baradu disakapi rohana ma gabe jolma
na gajian manang gabe parkarejo ibana di sada parpinahan manang babi. Lau ma ibana alai tung macai rapar ibana ay marasing do molojol magajian dohot hatoban. Menurut tradisi ni Timur Tengah manang di Judea do Jerusalem di hati-hai molo halak gajian danga dong kepastian on holan gaji nai sambing ma. Alai molo hatoban do nungat manotong ibana di sada-sada tuan. Jadi anggo manga dot minum nunga pasti. Alai jol magajian do anggo anak siap pudanon gabe atur aparon maibana disakapi rohana ma laho mangisi butuhana dohot idahan ni pinahani dohot akalak kati. Memang molo di partikian ni zaman ni Yesus di hati-hai si panganon ni pinahan sian biji-bijian dohot sian akat suan-suana do tanam-tanaman. Jadi disakapi rohana lau mangatoni alai nanga dong mangalehon. Tung macai lungun ma dihilala rohana gabe mangarimangi ma di rohana dipasuang ma rohana gabe ninna ma ia torop halak digaji damang akan nalubian di idahan anggo au mate atu raparon di soninna. Gabe hehe maibana madapoton amanai naburju rohai. Didok ibana ma di bagasan panol solionna nunga mardosa au tu damang dohot tu banua gicang. Puasa didok tu banua gicang perkataan na menghaluskan doi damang dainang ala disadari ibana do na sotupa madok warni debata ama dengan secara bebas gabe didok ma mardosa ibana tu banua gicang. Panol solion na tung matsay bagas taringo tuak kahasalaan na binahenna gabe didok ibana dang tama au guaron anak bain maau songon anak gajianmu. Tung matsay serep si tuturohana tung matsay toru si tuturohana ala dihilala ibana anggo au dang diterima amakku peau gabe anakna nungaradebe rohaku gabe halak gajian na pesada au dang gabe masalah diau. Hehe matutu ibana madapoton amana madapoton damang na burju rohai tutudo tung matsai burju do rohani amanai asi rohana marnida pitor di tomu di haol jala diumma. Jala didokon bahenon ulos na duminggan didokon di lehon titin jala sipatu na bagak tupatna. Dibuan ma dohot anak ni lobu disuruh akan aposona asa mamotong lobu asa mangan marlas ni roha. Ala didok amanai ainong mate do anak kon gabe mangulu nang mago do ibana gabe jupang muse. Adong las ni roha ulup-ulup na balga ala mulak yanak kon nai jala dakkolan las ni roha jala menerima majakkon anak kon nai. Bahkan lobi sian na terpikir ni jolma dipatupa amanai na duminggan ditomu di haol di umma di lehon ulos na arga di lehon titin dohot sipatu na bagak tupatna jala dipotong lubu songon tada ni nalas rohana dipatupa pesta diharoro ni anak konai. Tutudo damang dainang adorang sosahat tita tu sikap ni siakangani marnida saluhut nai taida manatung macai burjudo tutu damang nai tutudo ibana marianakon manang songod dia pe pangalaho ni anak kon nai dijakkon ibana dohot roha na ukap. Damang na burjui ima gobaran ni debata ama na manopa hita debatana tung macai burju pardenggan basa na sumurung parasi roha na saliling-ililing na dang dibalosson tu hita hobar tu hakkaja totta
jaladang di baloso tu hita obar akadusatta songon pajak konon ni bapa ni siap pudani bapan na burju di bagasan turpukon lubi sianido tutu de bata amata majako kita dilehon do Jesus Kristus sumokopita tu macay las rohana mulumula kita tu ibana mga lehon dirita manosoli ganup aka pangalahota na soture na paswasaehon sude aka silehon-lehon ni debata dihita. Alani debata na burju rodi saliling-liling na. Ditomo dohita, dihaol dohita jala diumma, jala dileho do dihita, ulos na arga, jala arga dohita dia dopanna. Dileho do dihita titin dohot sipatu na denggan, jala di pestahon dohita, di pestahon marhite-hite las ni rohana bolon dia rajaon banu gijang, mulo adong na mulak siyan akahajaton. Mulak mahita rap mahita maday, asin ni rohani debatai, burjo ni rohanai, jaladang dibereng akahasalatai, ay nang mati dohita, alay gabi mulak mangulo, mulo mulak parrohaot tamanol soli ganup akadusata. We tahay burjunay debatay, marhite-hite Jesus Kristus arga hita. Lobis yan emas dohot perak, lobis yan sere dohot perak, arga hita ditubus jala marlas ni roha do banua gijang, dinamulak kita manorsoli dosata. Aydang dipangido de bata hamamate ni parjahat, alay hamumulak na do asa unang mago ninna. Damang na inang nahinahulongan di bagasan Kristus Jesus, marlas ni roha matutuna sida sa luhut na. Las rohani anak siya pudani ng magoihinan, las rohani anak siya pudani ng mateihinan, las rohani damang na bapanay, las rohani na torop halak di hatihay, alayadong sa halak na sodohot di bagasan las ni rohay, ala pangarimaso ni ba na marnida sa luhut na ima anak siya kangani. Damang dainang gobara doi di ganup cholma na so ukap rohana, jala na sumarnida akka basa-basa nung nilehon ni debata di ibana. Ay didok ibana do, ditikiro ang ginay, didok ibana. Nung ngalilingaw rap do to jala hupaululoy ho, dang dung hulaho si patik mo. Dang hiya dilehon ho habing sa detuaw asa marlas ni roha au dohot akka dongaki. Di patudus ibana do memang taringo tu sada habing sada gambaran na met-met do niyan di patuduhon ibana dibandikon lobo na tung matsay denggan. Jala pangarimason ibana ala dilehon lubu na pinamokmoki di ang ginay. Dakya di baway ko au nanggo marlas ni roha dohot akka dongakinin na. Alay didok amanay totong dohorap dohot au jala dihodo sa sudena na diyaw. Nung nga dapotan basa-basa sa liling-liling na, susanga mago, jala sudena na di amanay di ibana do. Alay pangarimaso ni bana. Alay patut do pamasahon las ni roha dohot pariyayaon ay nang matod ang gimon gabi mangulo, jala nang mago do ibana gabi jupang damang dainang. Sa dagambar doon, pertanyaan na paling menampar hita, ima isedo na mago. Ujung na mago do tutu, siya kangani ala cemburu ibana, marnida sa luhut nai, dilala ibana dang diparrohahon ibana. Damang day ng sotong olo gabi cholma na mago hita. Mulupe mago hita, mulupe sanga mate hita, sa hera na so di pardulihon. Jala ng sanga hita,
paswa saehon akka pambayanan di debata basa-basana na balgai. Mulak mahita tu debata. Mulak mahita tu asin rohanai. Ay adong dolas ni roha. Dinamulak kita nalilui. Tudalan na sitong. Tudalan hatigoran ni debata. Ay naburju di debata. Ido ipola ni jami taon. Dada siyak kangan manang siap pudanina. Gabe topik na utama ditulpukon. Alay taringot. Tudenggan basa. Haburjuon ni debata. Natotong manomu hita. Makaol jala mangumba hita. Mangalehon na duminggan lobi sian sere dohot perak. Dijakon hita marhiti-hiti Yesus Kristus. Dihamumulakta. Sianaka pangalositay. Sianaka dosatay. Dipulihkan lewat persekutuan. Marhiti-hiti narap marlas ni roha. Dibagasan pestay. Tong tapasahat madirita tabuan mamulak akka daging taon. Tarlubi partodiota dohot haporsiota. Mulak mahita manol soli ganup akka dosata. Ay dijakon di batadoi. Dijakon di batado hita na ulo paubahon rohana. Alaniro mahita tu di bata. Mapuan dirita. Amen. Martangi yang mahita. Mole ate madiho Tuhan dihatam na badiay. Napaingotok kami asamulak. Sianaka hasalan nami. Manalosoli mahami Tuhan diganup dosa nami. Jakon mahami Tuhan. Tomu mahami jalahaol mahami di bagasan asin roham nagodangi. Asa tama hami muse gabi anakkonmu Tuhan. Asa tama muse hami majalo pasupasum nagodangi. Mole hate madiho Tuhan. Unang luas mago manang isis yan hami. Tutumarlas ni roha dua-dua gijang. Mulumulak muse hami. Tuholong ni roham. Tuasi ni roham. Tudinggan ni basam na saliling-gililing nai. Mauliate madiho Tuhan. Ulang dibagasan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen.